Hai fáilte go an céad bhí seán straseo, an jobh tá se chun canna a infléasca. Seán ábhar fad a bhistí chun an ceansa dhéanamh. I dosach bara chuirtar pís beagis go sa canna. Mar sin beag isce ag bon an canna agus beag an cuid eile líonanta le hir. Beag an brú céine, leistigh agus las múd an canna. Cuirtar teasar an canna chun an tuisce a bharú. Imíonn an éar as an ganna. Thá gáil sa canna agus éar las mu. Fós thá an brú leistigh agus las mu, cothram. Nuair a chuirtar an canna san uisce fuair, cóglúthaíonn an gáil leistigh go huisce go gasta. Tá tart I bhfad níos lú ar an uisce agus thá an bhrú leistigh den canna níos lú ná an bhrú las mu dá bhar. Seán cúis leis an infléasca, bíonn uisce tarraingta isteach sa canna agus infléascann sé ag an am céanna. Tá raibh an canna I bhfad níos láidre ní bheadh infléasca ach beidh sé líonanta le huisce ón bun níos.